Głez doma, Bóg doma. I od 4 lat hecz narodowych Kasiebów w Kłysykowie wity wszystkich tych, którzy chcą przyjść i próg. To dydom dla kasiebsko-pomorszczyłe zrzesieni Dambogórze Kłysykowo, to dydom dla Karna Kłysakowianie, to dydom dla Kwela wieści gospodyniów. A teraz przez płystępny pyra minut niech mdzetyś dla doma dla naj. Rocia na głesce na Piotr Lisnewa. Tu jest ta prawdziwa kasiebsko-głyscyna w hecie narodowych Kasiebów. Watocie ta? No ja myślę, że my to wszyscy cieją, nie tylko, że jako czymś zarząd, ale w ogóle wszyscy, co tu przechodzą. I to właściwie, no bo to są taci, mówią stari kasiebści, taci zweci, ale tak ktoś tu je. A iście, co nama dodowu taci, można powiedzieć, ci całej ochronę i tego błogosławieństwa, to jest biskup Dominik. Bo on mówi, no taką pokora i my też mówimy. W jedno sobie mówimy, pokornie, pomału i do przódku. To po malinku to jest o 4 lata prawie, jak heć narodowych Kasiebów tu istnieje w gminie Kłysykowo, w samym Kłysykowie. Tak niedywno było, iż wmurowani te kama podbudowa tych hecie. Witamy bardzo serdecznie na uroczystości podpisania aktu erekcyjnego, poświęcenia oraz wmurowania kamienia węgielnego pod budowę przyszłego domu kaszubskiego o nazwie Heć Narodowych Kasiebów. No idzie flot, tak. To są, no widzę po tych wszystkich krzokach, co są dookoła, po kwiatach, po tym, co jest obsadzony, ale też widzę je po tym, co ma tu w środku zrobione, nie? Bo na początku to było tylko pusty scena, teraz już tu są miłe bruze i my robimy na tych meblach, można powiedzieć, nasza wystawka, przechodzą kobiety, mamy tu zespół, co też aktywnie cały czas działał. I to wszystko właśnie stworzył takiego decha, ale pozytywnego decha, że tu jak so wlezie, to jest cieje, że tu jest taką dobrą i fajną aureola, można powiedzieć. Kasiebsko-głyscyna po prostu. Kasiebsko-głyscyna, tak. Każdy, kto przyjdzie, bo robimy też nie tylko, że zaprosimy dorosłych, ale też i dzieci. Ale w tej chwili bardzo wiele osób, co tam już jest 55 plus, jak to fajno so mówi, no to one też potrzebują, żeby so ima zająć, bo ich trochę wesprzeć, jak one przejdą z tej roboty i mają taci czas wolny dla siebie, no nie wiedzą, co zrobić z tym czasem. I tu przyjdą, nama powiedzą coś ciekawego, my so tu robimy, zajęcie mają i to tak jedno przed redzim, to jakiś wyjazd integracyjny, jakąś biesiada, jakiś zbiorę, ci właśnie ta robota przy tej działce, tu te krzoczci, drzewka, kwiatci, a te kobiety i nie tylko, nawet chłopi bardzo to lubią, przyjdą, pomogą z chęcią, bo później przyjdą, mówią, o, ja to zrobią. I to jest właśnie to, że każdy ma coś łatwe dać. Heć narodowych Kasiebów staso dodo ma nie bluz dla ti waszej partii kasiebsko-pomorszczyłe zrzesieni, ale też na przemiar na prawie koła gospodyń wiejskich, o jakim was narzekla, też dla Karna Kłysakowianie i o tym by też chcę te 2 słowa rzeknąć. Zacznijmy od Kłysakowian. Tu oni mają próbę też. Tak, tak. Każdą środę. Mamy raz w tygodniu, ale czasem mają tak, że jak ma jakiś występ, no i tam nasz mister też nieraz mówi, to trzeba wszystko tak fajno doszlifować, to musi być zrobione on mówi nie na, że my mówimy dobrze, ale bardzo dobrze, ty mamy tę próbę też więcej razy i nas w tej chwili jest 25 osób. Wiadomo, że w jedno wszyscy nie są, no ale tak so staramy, że tak 19-20 osób jest na każdej próbie, a teraz ten nasz cały taci terminarz powiem je dost na 5, bo je w Wejherowie jedna pielgrzymka dregu, później w Sunowie,
my mamy nasz przegląd pieśni Łemłeżu. Teraz będziemy 25 kwietnia, będziemy śpiewali w Kazimierzu przy kapliczce, bo jest Świętego Marka. I tak powiem, idziemy tam z głęsceną, ale i małe prawimy te niszporę, co oni tam mają, bo to ty się taci, można powiedzieć, się stary kasiepści zwek, że przy kapliczce ład prawionu je jakąś tam taką, właściwie to jest śpiewon i wszystko. No i my tam do nich idziemy, pani sołtys nas prosi, a my nie mówimy, bo gdzie my jesteśmy z terenu tego gminy, no i chcemy, żeby ten nasz śpiew nie był tylko tu w tej chacie, ale my chcemy z nim wyjść do Ledzi, żeby oni ciele to, co my, czego my się tu uczymy. A kasiepści piesni są naprawdę bardzo fajni i wpadają też w ucho. To, co za nama, tyś iż pokażemy na gwestę robiony rękodzieło, zdobiony kasiepsim wesiwka, ozdobę na jastrę, tyś widać iż donice, to wszystko tyś tu powstywe. Jo, to przechodzą kłebite jedno w poniedziałek i w czwartek. Zimą przechodzą w środę, no bo żeby, jak mówią, nie było tego podwójnego widu, bo my jesteśmy jako zespół, one są jako to koło. Czasem mają tych kobietów mniej, czasem ma więcej i robimy właśnie takie rzeczy i wasiwają, i malują, i robią ten dekupaż na pudełkach różnych z drzewa, właśnie na doniczach, nawet mamy ci wialdzi kanę, co kiedyś było do mleka, to tyś, bodzemy tam po kasiepsku na tym malowele tym. I to wszystko będzie tu u nas stojało, ci buten, ci tu tak jak te są rzeczy w środku, po to, żeby po prostu właśnie ta kultura kasiepsku, żeby tu była. Tu tyś w Hajcie Narodowych Kasiebów są tacy dzieci jak na przykład ten jantarowy byt, ja ci wajgedala, ale tyś konkurse rodnomewa na przykład. Co to ciło iść? No w tym roku już w styczniu to my mieli na samym pociutku, no tak robimy też zabawa dla naszych członków i przechodzą nie tylko członkowie zrzeszenia, ale ci, co chcą się z nami razem zabawić, bo jednak powiem dać zabawę i radość każdemu potrzeba. Ale robimy też dla dzieci, mieliśmy bal przebierańców, no i teraz już bierzemy tak można powiedzieć, kogoś, kto już się tym zajmuje, że ty ma dziecko, ma ten czas wypełnił, bo 2 godziny, to ten czas jest tak wypełniony, a przychodzą tu małe dzieci, od roku do 10 lat. I fajno się bawią, jak tu jest 50 dzieci, to my mówimy, to jest naprawdę, to jest łegarnąc to wszystko, to już nie jest tak mało. A jeśli nauczyć ich trochę tej kasiebizny pokazać ima. A ty my mówimy, i są te starsi dzieci, co nawet już wiedzą, bo jak my mówimy, ona powie rzucaj, my mówimy, to się mówi ceski. No ty oni się śmieją, ale nawet te maluche powtarzają te słowa. I dla nich ty się taci go coś innego, ci jak ma doma, ja ci tam właśnie ciasto, mówimy, to jest kuch. To mówię, kuch. No i w formie właśnie taci zabawy dla tych dzieci, co tyś przemówił właśnie po kasiepsku i z czasem, ja myślę, tak jak się uczą wszystkich innych języków, tak samo i ten język chodziło to, żeby po prostu on przetrwał. My mieli już w styczniu było razem z biblioteką i z kancelarią od wójta, bo staramy się tak też robić, nie tylko, że jako my zrzeszenie sami, ale też prosimy właśnie taci, co się zajmują kulturą, jak biblioteka, żeby też się włączyli z nami do zorganizowania jakiegoś konkursu. I to był konkurs prozy i poezji. I muszę powiedzieć, że przyjechało bardzo wiele uczestników i to z różnych, nie tylko z powiatu puckiego, ale i byli karteści, i byli z Wejherowa, z Rumi, także wiele takich było chętnych do tego, żeby też pokazać ten swój kasiepści, co te dzieci mówią i że to rozumieją. No to je właśnie i przejeżdżają, nie jak kiedyś przeszło dzieci, no iście co zdarzy, że tam tylko, że tak powiem,
no, co nauczy i pływi. Te dzieci to rozumieją, wiedzą, łeci one mówią. I to jest fajnie. Program zrealizowano dzięki dotacji Ministra Administracji i Cyfryzacji przy współpracy ze Zrzeszeniem Kaszubsko-Pomorskim.